Mes espions m'ont rapporté que le nouveau pape n'a pas l'intention de payer votre dot. En fait, il a conclu une alliance avec l'empereur romain germanique. Et comme vous n'êtes pas enceinte, votre avenir s'assombrit. Mais je pourrais vous garder auprès de moi. Comme dame de compagnie ou comme bonne. Catherine, lors de sa nuit de noces, a été chassée de la chambre nuptiale par son mari. Cette humiliation l'a exposée aux moqueries de toute la cour. Mais un malheur n'arrive jamais seul. Son mari Henri n'avait Dieu que pour sa maîtresse Diane, sa cousine. Ainsi, Catherine n'a jamais eu la moindre chance de concevoir. De plus, sa dot tardait à arriver, ce qui mécontentait le roi. Se rappelant les paroles moqueuses de Diane ce matin-là, Catherine décida de contre-attaquer. Toute cette honte que je porte aura raison de moi. Vous devez trouver une nouvelle femme à Henri, au moins pour alléger le poids de la honte que je porte en moi. Faites de moi sa bonne. Tout ce que je veux, c'est servir votre majesté et notre Seigneur, notre sauveur à tous. Mais vous devez me promettre une chose. Assurez-vous qu'elle soit jeune, vierge, aussi pure que la neige. Quelqu'un d'aussi jeune et d'aussi bon que votre fils. C'est tout ce que je vous demande. Le roi perça aussitôt l'intelligence de Catherine et lui promit qu'elle resterait à jamais l'épouse d'Henri. Diane, voyant cela, entra dans une rage folle. Elle quitta furieusement l'assemblée. Cependant, cette manœuvre habile de Catherine blessa profondément Diane. Elle doit être plus froide pour que la peau se contracte. C'est ça. Mais Catherine savait que rester passive ne mènerait qu'à la mort. Elle se souvint soudain que dans la journée, un palefrenier lui avait témoigné de la bienveillance. Elle se rendit donc résolument chez lui. Ne le dis à personne. C'est quoi cette odeur? Ferme-la. Je crois qu'on m'en voudra pas de prendre des mesures désespérées. Mais contre toute attente, à peine revenue dans ses appartements, elle découvrit qu'Henri l'attendait déjà. Je suis venu remplir mon devoir.